Tallu kuben lan daya. Tu bala tedong. Da'dua jo. Da'dua ria tu tombi jo bala tedong. Mabisa, mararang, na malotong. Mai anu, maka maka dulu mai. Tapi kalau itu mate. Ya, lette'na padolo do mai. Lette'na padolo. Iyo, na malang Salialang, ulunna la dolo. Salialang ni. Oh, apa? Asi, pe, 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 asi. Asi, pe, pe, anu. Nama timbor ki jiki. Balik ke bosku. Oke, bosku, mantap. Tabe'. Tampilan Nina. Tampilan Nina, tadi ya. Tadi ada Sule. Tantu rasa kira lah iya. Tadi ada Nina ada tampilan bosku. Tabe'. Kalau Mbak Suci mo to. Tabe'. Tabe'. Kita menunggu di bawah saja, pemirsa. Sempit jalan ke atas, jadi kita di bawah saja. Iyo. Sipi, guys. Sipi, guys. Weh, ini kah salonnya? Salon apa namanya ini, guys? Hah? Oh, Mitra Nita Salon. Weh, pokoknya kalau ada yang mau order, silakan hubungi saya. Nanti saya kasih tahu. Iya. Oh, yang minta spill di sini. Oh. Halo, bosku. Weh. Yo, lo ku bilang teman nguro. Iyo, Leo. Domaro. Kita ambil di bawah saja, kita spill dari atas, toh. Pea, pea, dolangan, pea, pea, sipi tau. Dolangan, dolangan, dolangan. Oh, sambak kira 10 dah kau temi ke. Kamar lanang kayak pea, pea. Bisa ji. Oh iya. Keluar, kosong. Di sini saja lah. Iya. Pelakon, tanta, pelakon. Dabi karabe, dabi karabe. Kalau mau kita rokok. Itu balle ti. Balle, balle. Hati-hati, balle. Iya tu alang lagi kurang muda sama tu alang tu. Tu kamu keluar tu. Kurang muda sama tu alang. Sang tongan na. Midako patu, bro. Mangka patu anu. Tabe'. Apa mo to mangkito? Apa mo dipogau' to mangkito? Da'mi to, da'mi to mi anu. Ina ala anu. Kaka e, mengkilala ko kaka e. Oh, tiro inde anakmu kaka e. Oh, ampomu e. Alai ko tapi ala ko muningo. Ala ko muningo. Rampo mo, rampo mo, rampo mo inde te. Iyo, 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 rampo mo ko. Iyo, den ko, den ko. Ini budi. Sini mo ko. Rampo mo ni. Rampo mo, rampo mo inde te. Awas, Jan, awas. Ulu, ulu, ulu. Jet Li. Jet Li. Tonton. Tabe', Bos. Iyo. Mengkilala ki' ya. Iyo. Iyo, pernyataan. Di sini kan kita lurus, ke sini. Lampi wayo. Sa kumelani witi ya. Kita benar kan nol itu nih. Iya, tama secara. Aku pun. Duduk sayur saja. Oh ya, kena telebangnya sih. Bapak di ibu kota. Tak ngerti. Stay. Ini anu. Na mali odo male pangallian nami mangka. Apa? Mali odo male pangallian nami mangka. Apa male tantami? Iyo. Oh, ai, labu doko bongi tu tanta. Ada putu ke, anu, mana paterong ina? Weh. Masa italo bunga? Weh. Tayo ada mencetaki lan to kaburu dako sih. Wah. Tabe'. Tabe'. Iya, tabe'. Kelihatan, belum sampai di sana kah? Kelihatan, bisa dapat tapi dapat dalam rumah pi. Iyo. Yo, lama ko tepui. Di. Iya. Oke, guys. Kayaknya untuk hari ini sudah selesai. Untuk Bagaimana kesan-kesannya hari ini, host? Yang pas tadi kita di bawah situ, wah, capek sekali aku. Yang di manaan? Yang di manaannya tuh? Yang di lapangannya tuh, Nye. Apa? Info. Info apa, Bos? Kenapa ini? Pada apa? Besok acara apa, host? Besok katanya mantun lah. Eh? Mantun besok. Nah, itu nih, ini yang kerja mantu. Ada kerbau besok ini. Oh, besok. Tanya sama Bapak. Besok ada kerbau dipotong, guys. Nah, mulai. Carikanlah saya istri, guys. Ayolah, carikan saya perempuan yang tulus, yang mencintai saya apa adanya. Sini kau dulu lah. Bagus, bagus, sini kayak bicara. Jangan bikin dulu. Info, guys. Carikan ka perempuan yang tulus, yang bisa dijadikan istri, yang pintar memasak, yang baik, yang tidak suka marah-marah, dan mana? Anu, yang apa? Pokoknya pintar memasak, guys. Yang penting Yang penting dua ji anunya syaratnya, pintar memasak, tidak cerewet. Oke, info ka'. Biar mi janda, ndak apa-apa juga. Oke. Bosku. Om Malion. Tanrangi. Otoke. Ada tokeku di atas, pemirsa. Ini toke terbaik ini di Matande yang di atas ini. Sama kayak Pak Lemsa di sini dengan om yang dari Malaysia itu. Pokoknya mantap lah. Oke, guys. Surah yang samping ini. Oke, guys, untuk hari ini sepertinya sudah selesai. Dan besok baru kita lanjut lagi. Sampai bertemu lagi besok, pemirsa-pemirsa semua. Jangan lupa kirim yang ganteng. Yang cantik, yang ganteng, jangan lupa kirim-kirim star untuk saya. Untuk mendukung. Untuk mendukung MM Toraja News ini semakin di depan. Bagikan, share. Like, comment, and share supaya momen-momen yang ada tidak terlewatkan, guys. Dan sampai berjumpa lagi. See you. See you. Sampai ketemu lagi besok. And sayonara. Sayonara. I love you bertubi-tubi. Mai. Mai.